tere! Oleme täna siin Teenusmajandusinstituudis. Mina olen Jaana Meier ja olen täna koos siin õppejuu Meelis Rebasega. Tere! Tere, tere! Mis te arvate, kas Excelit on ka tulevikus vaja? Excel kindlasti oma väärtust ei kaota. Tulevikus on väga oluline andmetöötlus ja Excel on kindlasti selline tarkvara, millega tudengid ja tegelikult ka nii-öelda tavainimesed esmalt kokku puutuvad, kus siis andmetega mingisugust sellist nii-öelda töötegemist toimub. Ja Exceli puhul nii-öelda baasoskused, mis me Excelit kasutades saame, on kindlasti edaspidi ka mujal rakendatavad. Ma tean, et sa oled äri juhtimisest, et kuidas sa üldsegi sellele nii-öelda alale sattusid ja kas tehnoloogilised küsimused, mis sa mult siia oled küsinud, on kuidagi ka sinu tuleviku perspektiividega nii-öelda seotud ärijuhtimise valdkonnas? Siin olid katsed ja ma nägin neid ja ma tulin katsetele ja ma kohe armusin sellesse kohasse. See on nii ilus mõis ja kõik on lihtsalt super. Ja ma olin juba siis 100% kindel, et ma siia tulen. Aga kui nüüd edasi minna, et küsisid mul Exceli kohta ja ma natukene olen ka teie õppekavaga tuttav ja ma olen täheldanud, et ärijuhtimises tegelikult IT-aineid väga palju ei ole, siis siit mul ka tekis küsimus, et kas teil tudengite seas oma vahel olete arutanud, et mida nagu võiks ärijuhtimises veel IT-vallas õppida, et kas mingisuguseid selliseid mõtteid on tulnud? Kindlasti, eks need tulevad ajaga, aga kuna ma olen alles teine kursus, siis ma nagu ei oska veel täpselt öelda, et mida te näiteks oskate mulle soovitada. No, et kui me räägime ikkagi ärijuhtimisest ja sellisest nii-öelda potentsiaalsest tulevikutööst ärivallas, siis ma arvan kindlasti, et oluline oleks võib-olla üliõpilastel teada natukene rohkem infosüsteemidest, kuidas neid arendatakse, kuidas hallatakse ja nii edasi. Ja noh, nii-öelda oma mätta otsast vaadates olen ma kindlasti arvamusel, et ka programmeerimisest võiksid ärijuhtide algteadmised olla. Ei midagi keerulist, aga et oleks lihtsalt nii-öelda baasoskused, baasteadmised, et tulevikus siis lihtsam nii-öelda nende tulevikutehnoloogiatega hakkama saada oleks.